WCBC imelakisi nigo babwate ebirasi bibwata amabaga manene elaboratory ibwate equipment chonsi naboigo ribaga rinene aborokigwa bakogosoreria mbabwate music classes, swimming classes, computer studies, home science, young chef classes, Kenya Sign Language classes, naboigo clubs and societies. Utarigotiga magiga, chigosori chonsi. Admission nigegenderete. Nigo bagotuka, ensemo ya nyatiko. Angena mwisho walami. Chikilomita isano chuka, kubwase tauni ya Kisii. I love my school because it is the best place for learning. Welcome to Potters Premium. Vakirisimi asenamba enoti isano na ibere isateyemo isano ne moibere isano ne moibere isano ne tu inye gose enoti isano na ibere yemo kianda isano ne tu isano na ibere isato isano Potters Premium School nyorero mwana ribaga genkyo. Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Oirebe ya umancho muri wegeta sene Kyandizi TV nechinga gichinde ngo kwaregania twe manyamangana maya as jechinsa ikomi nigo charagire chinsa ikomi chabono marawoba eritoriane Dorcas kemoma nanigo to kubwaterana nere lidemose oyugo kumanya witerase nchira yemanyere nere Petra Mukira okoene kinga Mario gine chibicha aho ikira senchera yo bwikirano kokunyoria nabogo nyara gutubati witerase nchira yemetandao asensemo ya Facebook tunyabana Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube tobwati ebuna Ndizi TV News naboigo as a website tunyuna www.ndizitv.net. Umurai wense Dr. William Ruto nigo mambi ya lero bakora egikaro amo nabaraikuro ase semo ya abanyagitari kiase ekyumbe kya MPDU ase amagacho State House aya gutoka imeyo moche o Nairobi chingaki baringe ase egikare kyo nigo bakwanira amangana ayo aringete ensemo yobocheno umurai wense nigate babuna nigo barachi kogendera kubwaterana na koligireria emechando elie ebwatreneti ensemo yobochenu anene eriera chigoturubania omoroberio obwa universal health coverage toikirana abo ikiranu aseboigo igamenta goteba buna nigo barachi kwene kigo serikali enigira chikwene kinga inkuligireriere emechando elie bwatreneti abanyagitari amone chinsemo chonsi chobochenu erio kwene kinga ngokora bare emirimo asobwamo naboigo ase abomo asogosukemoto ensemeyu yobochenu na sensemo ya abanyagitari gwetera ase omoriki osomoriki obomonene bwekyombe kya KMPDU Davji Atela nigo atebana nigo barachikogenera kubwaterana amone serikali naboigo kwana kingango sira bale omoroberio o universal health coverage naboigo kwana kinga ngo chibale kuboria abana inchi naboigo kubasegeta aso kwerikia ase omoroberio o chief oyoro omoroberio omujia ase ensemo iyo kotumeka ase enyagitari orachi korusia omoroberio omukoro o NHIF. Unenchere ya mo yogo Kenya ebirengo byobocheno himiye county ya Kisii nigo nyagitari ya Avenue Health eyayigoire orosege arwabo imeyomo chobosongo erio kogendalia naboigo kwene kingango ikira bale abantu wasaba menyebe county ya Kisii asebono bara kubakorwalia amaroire naboigo bagotumeka chikaudi chobo wene aso kwene kinga nkorubale obokoreri ibwabo chinga kecho baringe okwanana
n'abariki bamangana nigo batete nigo barachi kwenekenga ngo ikera bare abantu bonsi no nyambari bakure n'umucando obwa imbura yetoigo so kwenekenga ngo rubare obokoreri obowenia ase okobaikanga naboigo ase batene nigo bawate chimashini chira kwenekenga nkolingo lyachire abantu bari bawikirana ase enyagitari yo naboigo nigo babwato ko basemya ase baboria abana inchi babe bawika ase chinyagitari na kolingoliwa nyuma batarachi kogenda kobora chikonini ase bateba ose baboria abantu batige enaro yokobora amariogo batararengwa bamanye ninki barwarete nomogokoko batebinga twegwire nyagitari ya Avenue Gusii twabachikire moche morwari Gusii etokorwari amaraire onsipi etore igari ya Naivas yenya ense moyanse twabariganirisa na Gusii naende twagokirenga twaikire Gusii twabachikire numwensi ego chakorwari amarwaire onsipi na mwarorire enyagitari ye tokorwari amarwaire onsi na nento bwata mariogo onsipi na nento bwate chi machine chira base korwari amarwaire onsipi na nento ri Gusii yo ketore ensengima ya Kenya koira tore chi card chonsipi chire chiko irune chinyagitari igomba base kobo agocha. My name is Dr. Annette Okere. I am the branch manager for Avenue Healthcare in Kisii, and I'm also the resident doctor. We are very glad to inform you that the branch is now open and we are very ready to bring quality services at your doorstep. Hello, my name is Lona Olesi. I'm the laboratory superintendent here at Avenue Healthcare. And foremost, in the laboratory, we do evidence-based diagnosis. We encourage the community to take part in consulting with the doctors so as to get to know what their ailments are and to get tested and then to receive drugs. Do not be abusing drugs without knowing what is ailing you. Avenue Healthcare, we do wellness checkup. Wellness checkup, you don't have to be sick to come for checkup. That is generally to just do the lab test to ensure that all your organs, all your body is functioning well. Early diagnosis can help in treating any ailments that you might have or be having. So, as Avenue Healthcare, we are also committed to supporting the members of the community, especially considering the Togotigana na yo asensemo yo bochenu na goska motweni go omobunge o West Mugirango Steve Mogaka bono aborire abarai ebo orogongo rwa Gusii gocha amo na boigo ko baboria gotumeka chinga kiche bare ase emirimo yabo buya aso korenta amagendero Gusii kaukwana chinga kyaringe asomo yigabo amatanga nigo Mogaka atebete bunya nerebuya abarai ba Gusii gocha amo ase boigo airete chinga kicho ko bairanyeria abantu onsi bo orogongo rwa Gusii ngabuya aso kubachora na boigo kuba oborai Musiyengima ndageze ko bakira mono asenjira mwaka wakirute chikura naende njuru mu accountant inde eke mwana ukebukuru ande okebwero parliament ya 13 ejitobwate bono nere bwate abachumbe abange mono ku Gusii ko bwa parliament elections chabere ku mwaka. We are the biggest in number. Amufuferele ya saigo nichukua chero bongaini bwaino na bomu akorete tukanyora chipona stirego tubate chiromini senator ibere korukisi na nje mbate gift ya nekorwaze baba umeshiniwa irimba ya kangu cha tubate 3 nominated members. Tubate muchumbe nakuru Injera baboli ya moto ligete inuwa wa employers moto anchera chilambe chichiri kasara ase irisa kukiumo Gusii ekero ekonwe wacha kubuga 2027 na inkie umuwaru yuko Gusii korerete irisa kukiumo Gusii nchimbaro yomo afu mustari yomotwe ogote bana onyarama gendero otogo waka Steve Mogaka na West Mugirango na otore onyane otiage yebe umunuone wongobe ko burembo moko yuwa trenya sawo yuwe igoro atokonye iresa kukiumo Gusii nabana ibabo turuchete ko bwa ungene yonzi yakuru nyuma tobe abamana ne faida asiresa kukiumo Gusii
Omuriki obutambe ase wizara ya Labour and Social Protection Joseph Motari ni gobono aboririe abakenya koba maiso chingaki chiga chembura enyinge egendete gotwa ime yenseka okwana ase chinsemo chanyamira che ase semo ya Kitaru nigo Motari atebetuna nigo embura egendete gotwa naboigo nigera chikomente kana gotwa anene asorogongo rwanyanza ase bono aboririe abantu babe bakoba maiso chingaki bagotambuka amache nabatige enaro yo gotambuka amache amange asikiri tibamanyete engaki chingoro chire ase amacha yo asamente gotabaniga abantu abange basiririe amagimabo asogokoro bananiwa na mache ambayo yameathirika hapa kwa sababu ya haya maji, na atanipa ujumbe huo. Hii mvua bado tuko nayo, so mchunge. Ukiona mvua imenyesha, msiingie kwa hayo maji. Usiseme hii ni kidogo, wacha tu nitapita. Please kindly don't. Tusijaribu kuingia kwa maji tukiyaona. Jaribu kaa mahali, kama mvua imenyesha, jikinge mahali, mvua iishe, maji yaende, alafu uende. Hata kama itabidi ulale hapo, kwa hiyo boma ambayo ni ya karibu hapo, wewe lala hapo. So long as kesho uwe hai. Haya maji watu wameadharau, wameingia maji wanadharau kwamba ni kidogo, kumbe maji yamechimba chini, alafu wamepoteza maisha yao. Ndio maana tumepoteza watu hivi. Mheshimiwa ametaja ya kwamba mna bahati hapa, mtako wenu huko farm, haitakuwa na landslide hapa. Lakini ukiona maji, jamani na wasihi, usiingie katika hiyo maji. Bado mtakuwa na mvua pande hii, maana mvua imeanza kutoka pande za Nairobi, sasa imekuja pale tunaita Western Region. Mvua iko sasa pande hii, na mtakuwa na mvua hapa mpaka mwisho wa mwezi. Sasa ndio iendelee kupungua, alafu tuingie mwezi wa 7 namna hiyo. Kwa hivyo tutumie hiyo mvua kwa uzuri. Habarai kora sorogongo rwagusi ni gobono baboriwe koba abatwareru naboigo gutigachi buraburu achinga kibare ase amatanga kaukwana asumuyiga bo matanga mu Women Republic County ya Nyamira Jerusha Momanye ni gobono aborire habarai kora ase orogongo rwagusi utiga gosereria orogongo rwagusi erieta asekire ni orogongo rwagusi rumanyire buna orwo bwate omorembe amono bomo ase bari babeire bakorenta chiburaburu asirika kya bongoiga nigo bano bamochetigwe nabigote koborigwa utiga chimbwa echo asebego engana yabeteke gosirwa no mu Women Republic County ya Migori Fatima Mohamed asebono aboletie abarai bonsigocha amo nabigo kwenekinga ngosira nabare nabigo gosabirana. Kwa hivyo wale ambao mnaanza kuona kidogo kidogo ni kumalizia. There is a lot of peace here. Also mine itatoka mama county leo na ule credit. Wotara bontari ama na abantu bamintu bakisi county. Kolera rotwa neni muntu tokobe. Neni ngati ngene tokobe atomo kiwe. That means abagusi babanje tomarebe nomara moiti gore na ko ana bachuka baito bakwanya aya machikore kanake na bato ile abandi baminto abachuka bakata ile ariya bantu baminto na kimona babara teto ko chibochi sise ikiti gore kana kitabwa kiumwelekeo kamuranje ane tira kana tibakumu wanaume wale ambao ni MPs wetu, our colleagues, thank you so much leo. Na hata mmekuja hapa mmeongea, watu waheshimiane, tuonane kama wajumbe ambao watu wamepatiana mamlaka. Ile kwa hiyo iko
kuwaombea wote, tembea kwa makanisa zote, wewe ndio mama county, unganisha Wakisii wote wawe kitu kimoja. Mimi niliolewa hapa lakini wanaume wenu wanapiga wake. Omanju murira igana senchira eyobwenge korende ayagamona yanda mange ajutogende tukwarigana na nyonyore chikoraga ense ya moya bono marogoba asenchira yobwekirano twara oburigirerio buyeme andizi TV na bwansu bumugusi editorial Dorcas Kemuma na nigoto bwaterana nere Lydia Mose oyole ukomanya gwitira asenchira yebimenyerero nere Petra Mokeira oyene kinga marigene chibichagwe kire asenchira yobwekirano